Tere, kallid! Ma mõtlesin selle peale, et see on nagu üks suur perekond siin. Kas sa oled selle perekonna liige? Jaa. Kas sul on lapsed? Kas sul on sellised lapsed, sellised natuke väiksemad lapsed, kes tahaksid täna siia ette tulla? Kes on julge? Tulge, tulge! Teeme siia ette ühe rea. Nii, ära päris lava peale tule. Aha, aga mine see, nii tublid lapsed, tõsiselt, jaa. Nii, mitte väikesed, vaid just julged. Nii. Ei pea väikesed olema. Tulge veel, ei, ära artse karda. Nii, tulge, tulge teie ka. Tulge siia ette, Marta ja Iida ja... Pikkust mõõtma ei hakka. Tulge siia ette kõik. Tulge näidake, kas te olete juba üleval. Marta, tule siia poiste vahele. Sa oled ameti üks julge tüdruk. Nii, Iida. Kõik, kes on mantlid seljast ära võtnud, võivad juba tulla, lapsed. No nii, kes veel tahab tulla? Ega siin need kohad siin näete, siin on nii palju ruumi veel. Kas teil on ka peres niimoodi, et lapsed kõigepealt ajavad teid hommikul ülesse? On nii? Või on nii, et... Teie ärkate ja siis hakkate lapsi raputama. Tõuse nüüd ülesse. Nii. Kellel veel ei ole julgust tulla? Tõstke käsi üles. Tulge, tulge. Ärge kartke. Nii. Me hakkame teiega natukene. Teate, need, kes siia ette tulevad, need näitavad suurtele ette, kuidas päeva alustada näiteks. Ja see ei ole üldse raske. Oi, nüüd ma ehmatasin teid küll ära. Kas te teate, kas sina oled kunagi taevast puudutanud? Proovi, tõuse püsti. Puudutame taevast. Nüüd oled kõik püsti tõusta. Nii, kõik puudutavad taevast. See ei ole ju raske. Jaa, ongi nii, käes. Nii, ongi aga käes. Nüüd lähme laiusesse. Kas sa hommikul julged sellist harjutust teha? Kui sul just väga, väga kitsas elamine ei ole. Autos ärge seda tehke näiteks. Nii, ja siis puudutame maad. Saite maa kätte. Marta, kus maa on? Põranda. No nii, täielik alistamise märk. Tänu Jumalale, te olete väga tublid. Ja nüüd ma annan juhtimise Evelini kätte. Ja nüüd me ehitame maja. Üks maja ehitus on üks väga oluline asi. Seda ei tehta niimoodi, ma täna hakkan maja ehitama. Et ei tee niimoodi kolme põrsakese moodi, eks ole, teeme õlgedest ja mille hunt niimoodi ära puhub. Vaid maja ehitus on üks väga tähtis ja peab väga läbi mõtlema, kuidas maja ehitame. Ma usun, et te teate, hakkame ehitama. Siin pange tähele, et me laulame ka sellisest ehitajast, kes ehitab nagu valele pinnale, et see pind läheb alt ära, siis maja kukub kokku. Sa pead vaatama, kuhu sa selle maja ehitad. Aga hakkame ehitama. Evelin, kas sul olid mingid liigutused ka, mida me saame kaasa teha? No muidugi, lapsed teavad ju. Teavad. Muidugi teavad. Mis sa kahtled? Teavad väga hästi seda. Hea. Me sitas maja.
istu. Nüüd on selline laul. Kus saab hüpata, kui kes tahab. Jaa, koormatest ma vabaks sain. Seal on mõned laulud sõnad veel, aga põhiline tekst on koormatest ma vabaks sain. Mis asi see koorem on? Koorem on selline asi, kus sa oled võtnud hästi suure koti omale selga. Ja kõnnid, mõtled, oh, küll oleks kergem, kui seda koormat ei oleks. Aga koormast... Anname me koormat Jumalale. Glory, glory, alleluia. Oled sa vaba? Yes. Jaa. Oled sa vaba? Jaa. Veel kord? Jaa! Halleluja! Tänu Jeesusele! Ja me peame üksteist palves kandma. Aga mõtlesin, et lastevanematel on kõige suurem ülesanne, või üks suurimad ülesandeid, oma lapsi kanda. See on nagu üks suur elumissioon neile, et juhtida nad õigetele rööbastele, et nad saaksid õiged sõbrad ja kust veel leida parimaid sõpru kui oma kogudusest. Et ja vanematele, et nad juhiksid oma lapsed kogudustesse ja toetaksid neid igal sammul. Ja tõesti, Jeesus, ta on pöördunud sinu poole, et me võime koos siin koguduses käia, üksteisele toeks olla, ja eriti toetada oma väikseid noort sugu, Jeesus, väikseid lapsi, noori. Ja Jeesus, kui see sinu tund on tulemas, ja Jeesus tõesti, et sa võib puudutada igat ühte, anda need terad neile sinna südametesse, et kui nad lähevad siit hoonest välja, igapäevas käigus võivad tunda, Jeesus, et sina oled enda ligi, kui tuleb üks raske hetk, keegi
astub neil jala peale, et nad teavad, et neil on tugi ülevalt ja et nad ei pea langema maha, vaid võivad julgelt edasi sammuda. Tõesti tänu sulle ja juhile, et võiks tore päev täna tulla ja tee teile vägeva seikluse sinal Rakvere linnuses. Tänu sulle, Jeesus. Aamen. Nagu Taavi ütles, siis meie lastega, suurte koolilastega, läheme täna Rakvere linnusesse lastekat edasi tegema. Nii et kui sina oled lapsevanem ja sinu laps ei ole teenistuse lõpuks tagasi, siis ära muretseme, toome ta siia tagasi, aga kui sul ikkagi on vaja teda natuke varem kätte saada, siis tule ise sinna linnuse juurde ja sa saad ta kindlasti sealt kätte. Aga ma arvan, et me proovime lõpetada ikkagi teenistuse lõpuks, nii et ma igaks juks tahtsin öelda teile, et me toome teie lapsed tagasi tervelt ilusana ja me teeme midagi väga vahvat seal, millest loodetavasti saate juba järgmisel pühapäeval osa ka, nii et oodake põnevusega. Ja väiksed või tähendab lasteaiaealised lähevad täna alla ja Monika ootab teid, nii et te võite juba tõusta püsti ja liikudegi alla. On ju? Tere, armas kogudus! Tervitan seid siit Stavangerist Norrast ja soovin teile õnnistatud pühapäeva. Ja teate, see on nii eriline, et kuigi mina olen teist siin tuhandete kilometrite kaugusel, siis see ei loe. Me oleme ikkagi üks kogudus. Ja täna olengi mina see, kes teile räägib, mis toimub teil seal kaugel Rakveres see nädal ja annan teile edasi teatad. Esmaspäeval nagu ikka on kell 19.00 palvekas, oled väga oodatud ja usun, et palvel on nii suur vägi. Teisipäeval kell 19.00 on palvekliinik metodisti kirikus. Kui sul on mingi mure või sa tunned, et sa vajad palvet või sa tead kedagi, kes vajab palvet, siis ära otsusta olla arg, vaid ole julge ja mine kohale ja seal on inimesed, kes on sind ootamas ja valmis sinu eest palvetama. Neljapäeval on Alfa kursus ja koguduse kool kell 18.30. See, ma olen nii palju erilisi lugusid sellest kuulnud ja olen natukene kade, et ma ei saa sellest ise osa olla. Nii et ära sina maga maha seda võimalust ja mine kindlasti kohale. Ja juba järgmine pühapäev on isadepäev, kus meil Karmelis kell 11.00 jutlustab Erki Tamm. Julgustan väga teid kõiki kohale tulema. Ja väga eriline on veel see, et sellel pühapäeval tõlgitakse jutlust vene keelde. Nii et kui sul on venekeelseid või ukrainlastest sõpru, siis see on väga hea koht, kuhu neid täna või sellel pühapäeval kutsuda. Ja tahtsin veel öelda, et need asjad võib-olla tunduvad väga tavalised teile, mis iga nädal toimub, aga siin eemal olles ma olen aru saanud, et need on nii erilised. Nii et võta nendest erilistest asjadest osa. Tere, kallis kogudus! Me tervitame teid mitte nii kaugelt kui on Norra, aga hoopiski Saaremalt, sest me oleme teie poole vanematel külas. Aga sellegi poole soovim olla igati kaasas sellega, mis Karmeli kogudus teeb. Nii et siit meie poolt siis natukene ka info teel oleva kohta. Et nagu Katre rääkis, siis neljapäeval toimub koguduse kooli Alfa ning sellega seoses väike lisainfo, et meid tuleb teenima Ilmar Tomusk ja ta räägib kurjuse teemadel. Nii et see kõlab eriti põnev, nii et võtke kindlasti mõni sõber tuttav kaasa ja olge sellest õhtust osa. Ja lisame veel seda, et tuleval reedel ja laupäeval on GLS juhtimiskonverents, kuhu läheb ka palju meie oma kogudusest inimesi. Ja siin kohalt ütleme veel seda, et otsige ka Gunnar ülesse, sest Gunnaril pidavad olema sooduspileteid. Ja haarake sellest võimalusest kinni. Ja viimaseks veel nii palju, et 3. detsembril tuleb Arpad Arderi 100. sünnipäevale pühendatud konverents. Ja sel samal õhtul kell 6 toimub väitlus Jumalat ei ole,
ja selle raames astub üles ka muusik ja arpadi lapselaps Elin-Mari Arder. Ja see on jälle koht, kus kutsuda oma tuttavaid, kutsuda keegi kaasa ja millest me saame osa olla. Nii et nagu te olete pannud tähele, siis need üritus ei ole mitte vähe, mis karmilis toimub. Nii et püüame selle kaasas käia ja ma arvan, et kui te kõikidele jõuas, on okei. Aga et kindlasti kõik on väga need võimalused, kus me saame nagu oma tuttavaid sõpru, töökaaslasi, koolikaaslasi nagu kaasa tõmmata sellesse. Nii et ma loodan, et me kohtume juba väga varsti. Tšau! Tšau! Tere, kallis kogudus! Me saame nagu oma tuttavaid sõpru, töökaaslasi, koolikaaslasi nagu kaasa tõmmata sellesse. Nii et ma loodan, et me kohtume juba väga varsti. Tšau! Tšau! Mine tea, mis ta võimaldab. Ei taa! Tere, armas kogudus! Kas teil on ka juhtunud vahest, et läheb midagi sassi, et sellised igapäevased eluvigad, mitte saatevigad? Ja nagu üle meil siin laulis koormatest vabaks saamisest, et aegajalt ikkagi me inimestena oskame endale seda seljakotti selga kasvatada küll ja küll. Ja tahaksingi teile natukene rääkida lähemalt tänasest alustavast hingehoiu teenusest Karmeli koguduses. Et kõigil on see võimalus, see on tasuta. Meil on hetkel tiim komplekteerimisel, aga tänu Jumalale, et seitse armast inimest on valmis teid ja meid kõiki teenima. Ja see hakkaks siis toimuma igal pühapäeval orienteeruvalt esimesel võimalusel peale teenistust siin samas all, kus on praegu Monika lastega. Ja kaks inimest ühel pühapäeval ja juba täna on võimalus, kui kellegil on soovi, siis meil on olemas üks hea ja armas õdeteenija, kes võtab vastu siis kaks inimest. Ja registreerimine saab olema nii kodulehe kaudu karmel.ee, eks ole. Ja võimalus on ka otse kirjutada e-postile hingehoid.karmel@gmail.com. Ja hetkel nagu olekski kõik. Kui teil on mingid küsimusi, siis ja kohe peale teenistust võib siis tulla minu juurde. Ma panen kohe täna erandkorras kohe otse kirja. Tere, kallis kogudus! Mina seisan siin täna selleks, et üles võtta korjandus ja palun kohe endale appi. Võtaks Sigmari ja Taavi, kas te tulete mulle appi, võtate need korjandusu karbid ja käime siin ringi ja võtame korjandus ülesse. Kas sa varem oled Karmeliks käinud, siis sa kindlasti tead, et see on vabatahtlik annetus, nii et tunne ennast vabalt ja anna rõõmsa südamega. Ja ma täna seisan siin ees natukene ka kui sõike tehnikatiim inimene ja tahan teile öelda, et suur tänu teile kõigile, kes te olete toetanud seda tööd. Eelkõige ma tänan võib-olla ka neid, kes on toetanud hea sõnaga, sest need, kes seda tööd seal teevad, need vajavad teie julgustust. Nii et aitäh teile. Aga tahan öelda ka inimestele aitäh, kes on pannud oma õla alla rahaliselt. Et meil on siin uued mikrofonid. Need inimesed tulid ja panid summa raha, ütlesid, et see on tehnika meeskonna jaoks. Et samamoodi tahan julgustada. Kui sa tunned oma südames, ka võib-olla sina, kes sa vaatad ülekandes, et tahaks seda tööd kuidagi edasi viia. Tahaks, et see
pildi kvaliteeti asi oleks parem, mis seal tuleb, siis meil just seisab ees jälle üks tänu Jumalale uus võimalus soetada varsti uued kaamerad, aga nende kaameratega kaasneb ka kõiksugu muud vidinaid piisavalt palju, et kutsun ülesse, kui sa tahad toetada, siis on võimalik teha kindlasti ülekanne, et panna sinna see sihtotstarve ka kirja. Nii et suur tänu kõigile, aga õnnistame seda, mis me kokku oleme pannud. Kallis isa, me täname sind selle eest, et sina oled täitnud meie käed, meie rahakotid sellega, mis seal on. Sina oled õnnistanud meid. Isa, ja meil on hea meel, kui me saame sellest õnnistusest midagi tagasi anda sulle. Nii et me kuulutame selle üle kasvu ja tarka kasutamist. Isa, et sellest rahast saab sündida rohkem, kui need numbrid on, mis selles rahas on. Isa, see raha on õnnistatud. Isa, aga mitte ainult see raha ei ole õnnistatud, vaid iga üks, kes on saanud panna. See on õnnistatud, sest sa oled tõetanud seda. Isa, ma tänan sind, et sina annad külvale ja seemet. Nii et kiitus sulle, isa. Amen. Mul on teile üks saladus. Võib-olla te juba teate seda. Aga nimelt, ma kuulsin kuskil, et need inimesed, kellel on kõige rohkem sünnipäevi, pidavad elama kõige kauem. Jaa, ma tean seda. Ja täna või tegelikult nüüd viimase kahe nädala jooksul on 3 inimest, kes on saanud uue aasta linnukese kirja. Aga tegelikult me tahame lihtsalt paluda õnnistust meie sünnipäeva lastele. Ja me tahaks õnnistust paluda Ardi Viiresele, Aime Pugonenile ja Õnneleid Männile. Nii et me võime koos tänada Jumalat nende eest, iga nende aasta eest ja kõikide nende tulevate aastate eest, et nad võiksid koguda väga-väga palju sünnipäevi. Sobib teile? Kallis isa, me täname sind. Me täname sind, et sina oled nii suur Jumal ja sa oled nii unikaalne ja me täname sind Ardi ja Aime ja Õnneleiu eest. Me täname sind, et sa oled kõiki neid 3 loonud väga-väga eriliseks ja väga erinevaks. Jumal, me täname sind, kui Ardile oled annud ühe suure-suure paketi erinevate talentidega, isa. Me täname sind, et ta võib olla julge nendes väljandamaks. Jumal, me täname sind, et ta on juba seda teinud. Jumal, tänu sulle, et tema uus aasta on sinu kätes, kuhu iganes ta läheb, tema teed on õnnistatud. Jumal, me täname sind Aime eest. Me täname sind, et tema võib vaadata sinu poole ja öelda tänulikult, et kui ma sinu peale vaatan, sealt tuleb alati mulle abi. Jumal, tänu sulle, et jätkuvalt need uued aastad, mis tema ees on, ta võib kogeda sinu lähedust ja sinu armu. Jumal, me täname sind Õnneleiu eest. Me täname, et ta on üks eriline sinu naine, kes on väga armastanud sind ja oma usuga, oma usku niimoodi välja levitanud ja välja elanud, et väga paljud on kogenud sind tema elus ja läbi tema elude. Isa, tänu sulle, et sina näed kõike neid igatsuse vajadusi, mis tema elus ees on ja sina õnnistad teda väga. Aitäh sulle, kallis isa, nende kõige 3 eest. Amen. Nüüd järgmine laul räägib siis südametest ja Jumal, et Jumal tunneb meie südameid. Kas usud seda? Halleluja. Aga te võite tõusta. Tasakesi. Jumal sa tunned te südameid. Time.
Sa oled imeline. Isa, me täname, et sa oled toonud meid täna kokku kogudusena ja me oleme need, kes siin sellel maal esindavad Jeesust. Aga mitte enti esindavad, sa ütled, et me oleme sinu ihu ja seda me tahame olla, Isa, et sinu plaan, sinu töö, see, kes sa oled, võiks esile tulla läbi selle, kelleks sa meid oled loonud. Me täname, et sa ei ole teinud viga, me ei ole suutnud sind üllatada. Sa oled kutsunud meid
üksikisikutena, sa oled kutsunud meid kogudusena ja sa tead, mis on meie tugevused, mis on meie nurkused ja sa oled määranud meile aja ja sa oled määranud meile koha, kus me ühes koos saame esile tuua seda, kes on sinu poeg. Ja me palume täna ka, kas me oleme siin pool ekraani või seal pool ekraani, et su imeline püha vaim, kes on siin, kes on meiega koos siin, tõstab esile meie seest kõik selle, mis on kuskile jäänud varjule, aga mis on määratud esile tõusma. Ja me usume, et sinu imeline püha vaim on täna see ka, kes tuleb aedniku kääridega ja pügab neid oksi ja neid külgi meie eludes, mis ei ole sinust mõeldud, mis ei ole sinust esile toodud, mis lihtsalt võtavad meilt energiat, mis võtavad ära selle elujõu, mis muidu peaks minema sinu näolisus esile toomiseks. Tuleb püha vaim oma kääridega samamoodi. Korrigeeri meid. Muuda meid, värskenda meid. Jeesuse nimel. Amen. Olge head, võtame istet. Ja kallis kogudus, nii tore on olla täna siin ühes koost. Terve hulk inimesi oli, kes täna korda mööda astusid siia. Tegelikult veel palju rohkem on olnud neid, kes ei ole siia astunud, aga tänu kellele täna meie teenistus toimub ja kes annavad oma panust. Aegajalt, ma arvan meile kõigile, tekib selle illusioon, et kogudus oma toimimiseks vajab 2, 3, 4, no ja küll on natuke suurem kogudus 5 inimest. Aga tegelikult see ei ole nii. Igat ühte, keda Jumal on kutsunud. Iga üks me täna murame leiba ja tuletame meelde seda, et Kristus tervikuna andis ennast meie eest. Ja tema on ainsana see, ma ei tea, kuidas seda eesti keeles õigesti öelda, aga kes meid ka tagasi kokku murrab. Me seda vaatame veel, et meid murtakse ja me iga üks teeme midagi, me oleme kusagil, me täidame oma rolli, aga tegelikult on püha vaim see, kes tahab meid kokku tagasi samamoodi murda. Et kui meie peale vaadatakse, siis moel või teisel loomulikult nähakse meid, meie eripäradega, meie unikaasusega, aga meid vaadates nähakse tegelikult Kristust. Juhtidena ma ikka jälle pean tegelema sellega, et kui me oleme midagi usaldanud, no siis tulebki see usaldada lõpuks. Et, ja öelda, et inimesed, kes on kutsutud midagi tegema, me mitte ainult ei anna ülesandeid, aga me samamoodi nii-öelda anname meelevalla, anname võimaluse valida ja teha. Aga mõelge korraks sellele, kui meie räägime, et me usaldame Jumalat, kui suurelt on Jumal usaldanud meid. Me ei näe kusagil, et Jeesus põdes, kui ära läks. Jamade värk küll. Me juba korra ütlesime välja, et teie oletegi minu ihu. Teie olete need, kes jäävad siia ja kui ma nüüd vaatan, mis pande siia maha jäi. Aapi, kere küll, kuidas nad mind esindavad? Me ei näe kusagil uues testamentis, et Jeesus muretses sellepärast. Paulus samamoodi veel kinnitab üle. Ütleb, et ma olen saanud ilmutuse Jeesuse käest. Ja selle ilmutuse üks osa oli see, et me oleme tema ihu. Ja me oleme võimelised, me oleme küllaldaselt, et Jeesust esindada. Aga et teda kogeda ka anda enda kaudu. Nii et selles on välja kutset, aga selles on sellist, wow, ma ei teanud, et mul garaasis seisab võidusõidu auto. Ja iga kord hommikul proovin kuidagi jalaga tõugates Moskvitsi käivitada, aga tuleb välja, et mul on võidusõidu auto garaasis olemas, millega on võimalus teha midagi, milleks Moskvitsi ei ole kunagi võimeline. Nii et täna ka, kui me kuuleme ühes koos Jumala sõna, siis las see rahva hulk, kes me siit eest läbi käis, tuletagu meelde, et me oleme kutsutud ihuks. Osa ihuks olemisest on see ka, et me palvetame üks teise eest ja ma tahan tänada väga teid. Mäletate, see oli päris ammu. See oli 3 nädalat tagasi. Ja ma juba hakkasin nüüd oma 2 nädalat, see oli veel rohkem tagasi. See oli 3 nädalat tagasi. Ma ütlesin, et palvetage, sest mul oli võimalus 2 nädalat tagasi teenida Norras. Ja toon seal tervitused. Mõned te olete kohtunud Övind Cromptoniga. Väga kift, äge Jumala mees, ta käis koguduse laagris meil ühel aastal. Ja enne seda ta käis Kalju Priilajuga koos siin. Ja täna ta on Norras pastoriks sellises unistuste linnas nagu Arendal. Me proovisime küll Katriga koos seal Svenni otsida nagu Frozeni multifilmi kohaselt, aga Svenni ei leidnud. Aga
muidu oli väga lahe seal olla ja kihvt kogudus oli, nad palusid teid ka väga tervitada, aga ei tähe, et te palusite. See oli minu jaoks väga äge teenimisreis. Tõesti selline, mul alati meeldib reisida ja käia, aga teate, tavaliselt on see, et ühes küljest emotsionaalselt ma saan hästi täidetud, aga elu on selles reisimises nii tihe, et pärast tuleb kuidagi sellest seiklusest ennast tükk aega välja puhata. Mul oli seekord, mul oli kõik mu emotsionaalsed ja ihupaagid olid ka nii täis, et kui ma tagasi tulin, siis see oli nii kift. Nii et ma väga-väga tänan, et te palusite, kantsite ja see oli selline kift õnnistatud aeg. Aga nüüd, me oleme sellel järgmisel ja ülejärgmisel korral säärases seerias, mis ütleb, et avalik saladus. Ja me vaatame kolme tähendamissõna. Loomulikult, kui me näeme uut testamenti, siis seal on tähendamissõnu palju rohkem. Ja oleneb, kuidas veel keegi loeb selliseid allegooriaid ja metafoore. Jeesus, ta ütles lihtsalt, et ma olen elu leib, ma olen ainus tee ja nii edasi. Need olid väga lühikesed, aga tegelikult võiks need ka kõik panna nende avalike saladuste alla. Ja aegajalt, kui inimesed loevad seda Jeesuse kommentaari, kui sul on piibel, võta lahti Mattuse evangeeliumi 13. peatükist, et miks, kui ügrid siis küsivad ta käest, et Jeesus, miks sa räägid tähendamissõnadega? Nii, vaatame, leiame selle siit koha ülesse. Nõnna, siis siit 11. salmist alates Jeesus ütleb, et teile on antud mõista taevariigi saladusi, neil aga ei ole, sest kellel on, sellel antakse ja tal on rohkem kui küllalt, aga kellel ei ole, sellelt võetakse ära seegi, mis tal on. Ja inimesed aegalt pealiskausult lugedes arvavad, et noh, see Jeesusele meeldis see selline salatsemise värk, tead, et opa, ma tegelikult ei taha asju tead anda inimestele. Ei, ei, see ei ole see. Kui Jeesusel oleks meeldinud salatsemise värk, siis ta poleks üldse midagi rääkinud. Aga siin minule tundub ikka jälle, et nendest tähendamissõnade kaudu Jeesus pani taevariigi kõige erilisem, et tegelikult, kui sa loed tähendamissõnu, kõige lihtsamad saladused ühe koodi alla, et nad saaksid avalikuks. Ja see on alandik süda. Ja ma arvan, et täna sina, kes sa oled Jumal oma, sina, kes sa oled osa kogudusest ja oled kogudus, meie võime ennast nimetada nendeks, kelle kohta siin Jeesus ütles, et teile on antud mõista taevariigi saladusi. Ja ma tahan, et sa ütleksid korra kõva selge häälega. Ma luban, et ma liiga palju ei kiusa selliste asjadega, et ütle ja räägi naabriga ja siis proovi seda teiste kolmandat. Aga ühe lihtsa asja. Mulle on antud teada taevariigi saladused. Proovime koos. Mulle on antud teada taevariigi saladused. Isegi siis, kui ma ei ole õppinud teoloogiat, isegi siis, kui ma ei ole kõige popim jutlustaja täna, aga kui ma olen Jumal oma, siis mul on see võimekus mõista seda. Ja ma arvan, et täna see on nii tohutult oluline sellepärast, et me peame mõistma, kuidas Jumala kuningriik praeguses hetkes funksioneerib ja toimib. On oluline teada mingit detaile, on oluline hommikul võtta piibel lahti ja saada sõna tänaseks päevaks. Aga meil on väga-väga oluline teada, kuidas Jumala kuningriik funksioneerib selles ajas, nagu ta täna on. Kuidas ta tuleb avalikuks? Kuidas see väikene haputaigna tükike paneb kerkima kogu taigna? Kuidas see küünal, mida meie loomulik, lihalik natuur tahaks lükata kuskile vakka alla, kuidas siis ikkagi see küünal võtta ja panna lambi jalale nii, et see oleks nähtav kogu majale? Kuidas see linn? See on natuke see traagiline nagu võrdlus, aga samas väga eluline, kuidas see linn nagu täna Ukrainas, mis lihtsalt linnade kaupa ollakse pimeduses, sest taristu on puruks pommitatud. Mulle tundub, et see on nagu Jumala kuningriigis ka aegajalt selline. Meil on kõik olemas, aga see linn on pime. Kuidas see linn tänases päevas peaks seisma künka otsas? Sest nii nagu see seisis 100 aastat tagasi, täna põhimõtted on samad, aga need väljendusviisid on teised. Jumala kuningriigi põhimõtted on samad, aga see, kuidas sool on soolane, see on täna meie iga üksiku elus unikaalsel moel ellu elatav. Ja sellepärast ma julgustan sind. Ma loodan, et kolm teenistust ei pane sulle limiite peale, et rohkem polegi vaja, vaid vastupidi, võta need tähendamissõnu
Väga palju internetis on head materjali, nagu tõesti ka head materjali, mis annavad veidi tausta infot tähendamissõnade kohta. Aga näiteks üks eestikeelne, mis on meie kunagise pastori poolt veel kirjutatud, Peeter Roosima poolt, kuidas tõlgendada Jeesuse tähendamissõnad. Et see on täitsa mine www.allikakirjastus.ee, kui tahad telli endale. Sa saad natukese sellist lisainfot juurde, seda tausta pilti, et miks Jeesus mingid asju rääkis, mis oli tema mõte, tema driver. Aga täna ma tahan meid koos kutsuda, võiks siis öelda nii-öelda alus tähendamise sõna juurde ja kui ma teen siin üleval sellist mõnusat kehalist kasvatust, eks ju, et kõiki püsti, ma võtan endale ühe noodipuldi veel appi, siis ma mahun siia ära kõigi nende asjadega. Ja sellel ajal võta lahti Markus evangeeliumi 4. Peatükk. Markus evangeeliumi 4. Peatükk ning... Korraks ma loen lihtsalt selle peatükki 13. Salmi, et Jeesus rääkis tähendamissõn ära, jüngrid ütlesid, oda, mis see oli. Ja siis Jeesus ütleb seal Markuse 4.13 ja Jeesus ütles neile, et te ei tea isegi selle tähendamissõna tähendust. Kuidas te võiksite mõista, mis tahes muud tähendamissõna? Ja loomulikult selles on väga lihtne lugeda sisse etteheide. No kuulge poisid, kui õues on sügis, siis järgmisena tuleb talv. Kuidas te sellest aru ei saa umbes nii, eks ju? Aga selles Jeesuse lauses on tegelikult väga palju julgustust meile ka. Seal on see sama, mida Piibel kirjeldab. Kui me oleme tema amad, siis me oleme võimelised kuulma tema häält ja mõistma tema plaane. Ja seda ma tahan täna nagu väga jõuliselt rõhutada ja julgustada meid. Me oleme võimelised mõistma seda, kelleks Jumal meid on kutsunud ja mida meilt täna ootab. Võibolla sa ei ole harjunud seda tegema, võibolla sa ei ole harjunud palves seda enda ellu lubama, aga ma ütlen, et sul on see võimekus olemas ja ära kuula seda kuradi valet, kes ütleb, et sina küll ei jaga öödega mütsi. Jagad, aga selleks on vaja seda alandlikkuse võtit. Aga nüüd võtame ja loeme need selle Markuse 4. Peatüki esimesed 12 salmi. Või mõned salmid esialgu vähem. Aga hakkame peale, et Jeesus hakkas taas õpetama järve ääres ja tema juurde kogunes väga suur hulk rahvast. Nii et ta pidi astuma paati ja istuma järvel. Ja kogu rahva hulk oli järve rannal ning ta õpetas neid palju tähendamissõnadega. Ja ta ütles neile oma õpetuses, kuulake. Vaatab, külvaja läks välja külvama ja külvamisel juhtus, et osa seemet pudenes tee äärde ning linnud tulid ja nokkisid selle. Ja osa kukkus kivisele maale, kus sel polnud palju mulda ja see tärkas kohe ning selle polnud sügavat mulda. Ent kui päike tõusis, siis see närtsis ja kuivas ära, sest sel ei olnud juurt. Ja osa seemet kukkus ohakate sekka ning ohakad tõusid ja lämmatasid selle ning see ei annud vilja. Ja osa kukkus heasse mulda ja andis sirgudes ja kasvades vilja ning andis 30 ja 60 ja 100 kordselt. Ja ta ütles neile, kel kõrvad on kuulda, see kuulgu. Amen. Tähendamissõnade nagu võlu ja pluss on see ka, et mina ei näe kusagil, et Jeesus ütles, et ainus õige vastus on selline kogu lugu. Tähendamissõnade võlu ongi see, et igas ajastus püha vaimsalt midagi unikaalselt sealt meile esile tuua. Ja igas meie elu ajastus, elu etapis on võimalik seal taas midagi õppida Jumala kuningriigi printsiipide kohta. Nii et selle koha pealt ma julgustan eriti meid, kes me oleme vanad kalad. Ja võtame lahti näiteks selle Markuse 4. Peatüki, siis see esimene tunne on see, et ja, ma tean, mul tuleb selle kohta meelde juba 15 jutlust, 16 seletust, võibolla ka 14 läbikukkumist ja 3 õnnestumist. Või no mis iganes, eks ju? Väga hea, kui meil on see taust olemas, aga Jumala sõna on alati võimeline midagi uut esile tooma. Tavaliselt, kui me selliseid pilte nagu mõtleme, siis ma ei tea, kuidas sina loen piiblit, mul tekib kohe mingi idealistlik vaade. Näiteks sellest ühest Iisraeli nisu põllust, wow, see on selline ideaalmaastik. Kõik on hästi, sest Jeesus ütles nii. Ja kui tema ütles ja kui mina palvetasin ja seisin usus, siis see kõik läheb lihtsalt lepase reega. Ja kui midagi ei õnnestu, siis järelikult ma ei kuulnud võibolla õigesti. Aga tegelikult tavaline enam hoopis teissugune. See järgmine pilt on lihtsalt sellisest, vaadake, tavalisest Iisraeli
nisu põllust. Seal on head vilja, seal on sisse tallatud rajad. Vaadake, seal on kusagil künka peal, seal on taga natukese mingit rohelist, mis võib ollagi ohakad või raehein või mis iganes. Ja kui minu jaoks tavaliselt see tähendamissõna on pigem tähendanud 4 sorti inimesi. Nii et ühed on, kes usuvad, teised on, kes langevad, kolmandad, kes siis üldse elust mitte midagi aru ja siis on 4. Vot, nii nagu teate see, mul on Tallinnas selline poiss, oli kevad südames filmis. Vot, kui tema tuleb siis. Aga täna ma tahan tuua selle sama tähendamissõna nagu teise pildi ette, nagu teise nurga öelda, et meie kõigi eludes on seda 4 tüüpi põllumaad. Meie kõigi südames on seda paika, mis kannab vilja. Ma usun absoluutselt, sa ei oleks täna siin, sa ei vaataks seda teenistust YouTubist, kui sinu sees ei oleks seda head. Aga meie kõigi südames on seda sisse tallatud põllumaade. Ja üks võimalus, kuidas kommentaatorid ütlevad, et tegelikult kuna see on huvitavalt, et see seal ütleks, et külvaja läks välja, siis see algkeele aksent ütleb, et üks konkreetne külvaja läks välja. Mitte siukene linnajorst nagu mina, antakse seemnekott selga, mõtlen, wow! Oota, kuidas ma multifilmis nägin? Pidin nii tegema. Aga siin kirjeldatakse, et see mees, kes läks välja tegelikult, ta teadis, mida ta tegi. Ta oli professionaal. Ja professionaal ei läinud asfalteele külvama. Professionaal ei läinud kaljule külvama. Vau, siin on ohakate unnik, paneme sinna. Vaid tegelikult professionaal külvas sellele põllule, millel oli täis potentsiaal. Aga sellel põllul olid mingid sisse tallatud rajad. Sellel põllul oli see tee osa, mis oli niimoodi edasi tagasi sisse tallatud. Kuigi see oli Jumala lapse, kuigi see oli pastori, kuigi see oli minu südame põlluma, seal ei võtnud mitte sendi eest ka juurt alla. Lihtsalt linnud tulid ja nokkisid ära. Sellel põllumaal on seda kaljust pinde, see on huvitav seal Iisraelis, no seal on ega muudes maades ka, vaata, kus on see mägised põllud. Norras, mõned te nägite mu Facebooki postitust. Ma ei ole oma olemus, et ma arvan üldse see kui looduse inimene, ma olen see kui tehnika inimene. See oli metsikult vägev. Au sõna. See öövind ütles, et no see maa, kus meil oli vaja sõita mingi 4 tundi ühes kohas teise, et ärge tagasi minge sealt, vaid minge sealt. Ja seal oli selline, mida nad ütlesid, et see on suve tee ainult. Talvel pannakse see tee kinni. Sest see oli nii kitsas ja nii mägine. See oli ilus, aga üks asi, mida ma seal sõites, mul oli kuidagi, mul ausõna oli piinlik nende Norra sõprade eest, kes on Eestis käinud ja ma olen viinud nad valaste joa juurde ja öelnud, vau, vaadake, meil on siin pankrannik, võimas kivilademed, vaadake seda valaste juga. See oli iga kurvi taga, oli selline valaste joa vanem vend ja siis tal oli kogu sõguvusa kaasa, siis olid need vaated ja see meie armas lame Eestimaa. Nüüd paras ma see, huvitav, kui nad külla tuleb, mida ma nüüd neile näitan. Aga Iisraelis samamoodi. Ja saadakse, seal juhtubki see, et nende küngaste peal see on normaal, et erosioon viib muld ära. Tuul, torm, et see teatud ajaga see mulla kiht nagu väheneb. Ja kui veel põld on olnud mõned aastad nii-öelda söötis lihtsalt, siis põllumees peabki nii-öelda teatud kohas seda mulla kiht hakkama taastama. Ja võtake, meie elus on need samad kohad. On mingid paigad. Meil on igal ühel oma see koht. Wow, see on minu lemmik teema. Võt, kui sinna seeme tuleb, eks ju. Kui sinna see Jumala kutse tuleb, seal on vägev värk. Aga meil kõigil on neid kohti elus, kus see mulla kiht on tegelikult väga õhuke. Me kuulame pühapäeval ära, ütleme, halleluja, täpselt. Seda eriti peaks keegi teine tegema, aga noh, võibolla mina ise ka. Ja me läheme ära, me unustame. Ja täna ma kutsun üles meid koos, nagu vaatama peeglisse küsima, kuidas on täna minu südame põlluma. Me vaatame alguses natukese neid kohti, mis ei ole kõige paremad, aga ma tahan fokuseerida sellele heale põllumaale. Sest lõpuks vilja kannab ainult see, mis on hea. Aga tulles tagasi selle äärde, kus on siis teeäärne pinnas ja me lugesime sealt, 4. salmist ja külvamisel juhtus, et osa seemet pudenes tee äärde ning linnud tulid ja noksid selle ära. Kuidas on täna sinu elus? Kui palju on sinu südames neid radu, mille kohta sa isegi ei ole nõus nagu küsima, et aga võibolla ma peaks seda suhtumist muutma. Aga võibolla on aeg selles valdkonnas meelt parandada, vaid me ütleme, ma tean, kuidas asjad käivad. See värk on nii ja kogu lugu.
Ma kohtusin mõned asjad, mis ma jagasin teiega ka siin neljapäeval koguduse koolis, toon korraks siia ka. Ma kohtusin mõned ajad tagasi ühe pastoriga, kelle kogudus oli minu arust väga äge. Väga äge kogudus. Neil oli veel rohkem tehnikat kui meil ja seal oli palju veel paremat tehnikat kui meil ja kõik nii edasi. Aga üks asi, mis seal puudusid järel tulevad põlvkonnad. Need olid kihtid inimesed, kes seal olid. Ja kui ma arutasin ja küsisin selle pastori käes, siis ta ütles, et see kogudus tegi 30 aastat tagasi kriitilise vea. Ja see viga seisnes selles, me teame, kuidas asjad käivad ja teie järgmine põlvkond, kes tulete, teie peate tegema nii nagu meie. Ja ärge hakake siin rääkima midagi, et asju peaks muutma või teisiti tegema. Ja täna nad on jõudnud sinna, et tolle ajastu isade emade põlvkonna lapsed ei käi seal kirikus ja lapselapsed ka ei käi seal kirikus. See kirik ise oli äge ja see Jumala teenistus, mille ma osalesin, oli ka kift, aga saate aru sellest traagikast. Nad olid oma südame põllumaal tallanud sisse sellised rajad edasi tagasi, et Jumala vaimu poolt külvatud Jumala sõna seebned, te kadusid hetkega ära. Ei tekinud isegi seda mõtet, et äkki meil oli vale ja neil oli õigus. See ei tähenda seda, et me peame alati kõik oma mineviku kogemused üle parda viskama, kõik oma mineviku võidud, head õnnistused ütlema, need ei tähenda midagi, need tähendavad palju. Aga me peame hästi hoolega vaatama, et meie südame põllumaale ei tuleks sisse neid radu, kus me ütleme, et mina tean, kuidas asjad käivad. Mida me peame tegema täna? See oli midagi, mis tegelikult Jumala rahva DNA's oli sisse kirjutatud juba siis, kui Jumal hakkas vormima Iisraeli. Kui nad tulid kõrbe, siis ta ütles, igal päeval saate manna selleks päevaks. Ei ole midagi, et kogute tagavara ja siis teete pirukat üle eilsest jahust. Ei, pirukas tuleb teha tänasest mannast. Ja tegelikult see on midagi, mis on selle Jumala kuningriigi ilmsiks tulemise juures nii oluline. Kas keegi on siin, kes on selle südame hoiaku suhtes immuunne? Mina kindlasti mitte, ma olen käed väga alla panema. Absoluutselt mitte. Iga üks, kes me oleme kuskil pidanud midagi juhtima, vedama, ma arvan, et see on nii loomulik, et me mingitele hetkedel ütleme, ma tean, kuidas asjad käivad. Kas mõni lapsevanem siin on, kes ütleb, et ta ei ole seda pattu teinud, oma lastele öelnud? Räägid siis, kui kana pissib. Noh, võibolla ei ole seda väljendit kasutanud, aga mõte on olnud see sama. Mina tean, kuidas asjad käivad. Ma arvan, see on üks valdkond, sõbrad, mida me täna kristlastena peame väga kõvasti kaevama ja kultiveerima, eriti kui me mõtleme ühiskonda. Nii mõnus oli, kui meil neljapäeva lõppes koguduse kool, me rääkisime siin natukse piibli tõlgendamisest, mitmed nooremad inimesed tulid ja ütlesid, aga miks on nii, et kunagi meil oli koguduses need praktikad, aga nüüd on teistmoodi, aga mis siis, kui tulevad kolmandat moodi asjad? Ja need olid nagu väga head aktuaalsed küsimused. Osadele mul ei olnud vastust, aga teate ka, mind see palju ei segand. Ma vastasin sellest ikka pikalt. Aga ma arvan samamoodi, et see on oluline kogudusena. Me peame küsima üle, kas kõik see, mida me tegime veel 5 aastat tagasi Karmeli kogudus, kas me peame seda täna samamoodi tegema. Nii et vaatama südant. Võib-olla on vaja võtta väga tugev ader ja künda ülesse mõned rajad. Nüüd, mis on oluline, kui me südamega tegeleme, et me ei saa siin ka öelda, ma tegin 10 aastat tagasi niimoodi meeleparandust ja ma teen täna ka. Kujutad ette, kui sa selle sügava adraga, millega sa peaksid üles kündma need sissetallatud rajad, lähed kobestama seda kohta, kus on väga madal mullakiht ja seal on kohe baas vastas. Seal on see kivine pind all. Sa murrad oma adra, sa rikud ära selle pinnase, sest sa tõmbad sealt kaljusest pinnast kõik selle liiva ja sodi ja kivimudru sinna mulla peale, see ei lähe paremaks. Sellepärast meeleparandust. Me peame alati tegema püha vaimu instruktsioonide kohaselt. Peame küsima, mulle väga meeldib see, mida siin, kui me vaatame Risti Johannese jutlust, siis see, kuidas inimesed tulid Risti Johannese juurde ja Luuka 3. peatükist näiteks loeme seda. Ja te olete osad lugenud seda teksti. Risti Johannes ei rääkinud rõõmsat lihtsat jutlust. Pahsa pois, ta pani täiega. Ja mida siis tegid inimesed? Üheksas salm, kujutad ette, et Jumal ütleb sulle otsa vaadates sellise lause. Kirves on juba pandud puude juurte külge.
Ja iga puu nüüd, mis ei kanna head vilja, rajutakse maha ja visatakse tulle. Kui Jumal vaatab otsa, ütleb sulle, see tähendab seda, mitte kirves ei ole käes, vaid esimene kõva laks on juba ära olnud. See kirves on kõva jõuga puude külge kinni löödud ja see parasjagu raidur sikutab välja. Mis ma siis enam teen? Ma näen oma elus, et selles valdkonnas on ainult ebaõnnestumised. Asi läheb ainult alla mäge, see ei õnnestu. Aga teate, see Iisraeli rahvas, keda me nagu alateadlikult tihti pilkame ja ütleme, et igavesed jurakad olid sellised. Iisraeli rahvas sellel hetkel vähemalt tegi midagi olulist. Ja siin 10. salm ütleb, et rahva hulgad küsisid Johanneselt, mis meil siis tuleb teha. Nii et ma tahan siin täna julgustada, kui sa näed, et sinu südames on mingi valdkond, mis on kinni tallatud. Su südames on mingi valdkond, kus see kivine pinnas on nii pinnase lähedal, et ma kuulsin eelmine nädal ka head jutlust. Ja see korra tõstis mind ülesse ja see tekitas mulle juba tunde, et olen vaba, kloori, kloori, halleluuja. Aga esmaspäeva hommikuks oli kloori kadunud ära ja halleluuja ammu juba unustatud ja koormad olid seljas tagasi. Mis ma ikka enam pingutan? Oled tunnud mõnes valdkonnas? Mul on olnud 5, mul on olnud 10 korda see vana nali, et suitsetamist on väga lihtne maha jätta. Teate küll, ma olen juba 40 korda seda teinud. See tähendab, et see tuleb tagasi. See on see pinnas. Hästi kiiresti kasvab ja nigu tuleb esmaspäev, nigu tuleb kolmapäev, see läheb maha. Ma loobun, ma ei viitse enam. Aga siin on nii hea julgustus. Siin on nii hea julgustus, et me võtaksime Iisraeli rahvalt seda eeskuju, mida meil tuleb teha. Ja teate, ilma mingi kommentaarita, Rist Johannes hakkab kohe rääkima, kelle on 2 kuube, anna 1 ära, kelle on rohkem süüa, anna söök ära. Teate, fenomenaalne, minu jaoks oli nagu selles mõttes see üllatus, et see põhiline asi, see esimene asi, mida Rist Johannes ütleb kõigile, ja siis ta hakkab spetsiifiliselt rääkima sõduritele, tölneritele ja teistele, aga esimene asi ei ütle, palu rohkem, loe rohkem. Esimene asja, mida ta ütleb, kas sa oled märganud inimesi enda kõrval? Kas sa oled panud tähele, et kellegil on vähem kui sul? See on nagu see oli kõigil öeldud. Hakka sellest peale. Ja minu jaoks on see nagu selline väga prohvetlik, et ilma selle adrata me oma südame põlluma tegelikult pehmeks ei kaeva. Aegalt, kui me võtame ainult selle, et me tahame veel rohkem lugeda, me tahame veel rohkem palvetada, seda tuleb teha, sõbrad, saate aru. Aga kui me võtame ainult selle adra, mis siis juhtub? Mina saan veel pühamaks, mina saan veel lahedamaks, mina olen veel kihvtim, või me nii ei ütle. Aga me tunneme nagu ennast sellisena. Aga siin Rist Johannes teab meie südant ja ütleb, et see kõik algab sellest. Vaata vasakule ja paremale. Ja kui sa saad keha kellegile head, siis tee. Siis lihtsalt tee. Siis lihtsalt tee head. Nüüd, kui me vaatame teise Timotuse kirja, siis mulle meeldib see, mida seal püha vaim ütleb Pauluse kaudu. Teise Timotuse kirja teeme lahti teise peatüki. Nii, mul see paperpiibel, seda saab viimasele nii vähe kasutada, et selle paverid on kinni kleepunud. Põhiliselt loen digitaalne piiblit. Teise Timotuse 2.21 ütleb nii. Kui nüüd keegi end puhastab neist vigadest, siis ta saab auliseks astjaks, pühitsetuks ja peremehele kasulikuks, valmis igale heale teole. See on see ootus, mida tegelikult püha vaimul on meie suhtes. See on see ootus, et sind ei ole pandud ühele riiulile ära põmm ja seal sa oled. Sellega on lõpetatud. Sa õppisid kirikus ühe trikki selgeks väga rohkem ei peagi. Vaid siin tegelikult, nii nagu selles tähendamissõnas, nii nagu selles avalikus saladuses, nii püha vaim kinnitab seda läbi Rist Johannese ja püha vaim kinnitab seda läbi Pauluse. Paneme edasi. Okei, kinnitallatud rada sai lahti tehtud, aga vaata, mis oli järgmine. Järgmine rada oli see kivine pinnas. Kuidas on sellega? Seda me korraks ka mainisime. Täna ma tahan sind julgustada. Ära karda vaadata näkku nendele teemadele oma elus. Mis sind käivitavad ja suretavad sama aegselt? Meil on kõigil mingisugused neid teemasid. Homme hakkan õppima erinevas võtmes, eks ju. Kui sa oled proovinud olla 100 korda parem isa või ema ja 3 minutit peale selle pühenduse tegemise see ei õnnestunud, siis täna ma tahan sind julgustada. Vaata sellele teemal uuesti otsa. Ainus viis on see, sellesse pinnasesse
tuleb mullakihti juurde tuua. Vahest, mida me nendes hetkedes teeme, on see, et me tahame sinna veel rohkem seemneid panna. Me teeme veel rohkem, aga sinna tuleb seda mullakihti juurde tekitada. Ja teate, kust muld tuleb? Te enamus teate palju paremini kui mina. Muld on ju tegelikult surm. See on lihtsalt huumus. Kõik see lehed, soodi, muru, kõik see, see vajab aega. See vajab aega. See vajab seda, et ma olen lihtsalt selles teemas. Ja see tõstab, ma ei anna alla. Kui sul on täna mõni selline valdkond elus, siis ära keera sellele selga, võta sellele teemale aega, kasvata sinna huumuse kihti. Kolmas, mis siin esile tuleb, on ohakane pinnas. Ja teate selle ohakatega, sellega oli see koht tõenäoliselt, kui seda põldu vaadata, need ohakad olid sinna juba ennem külvatud. Selles loos isegi mitte kellegi teise poolt, vaid lihtsalt elu, sela viid. See oli lihtsalt see, et ma olin näinud mingisugust National Geographicu täiega võimsat teadusliku lugu, kuidas tegelikult juudid võtsid kõik selle vanatestamendi maailma loomisest, noast. See on kõik nendest vanadest usundites kokku komplekteeritud ja kas siis Mooses või keegi nendest, see oli nii terav pliiats, et ta suutis sellest teha nihukese rosolje, et see viis kogu kambal keele alla. Ja see on see põhjus, miks pärast tekis lõpuks ühe jumala kultus. Okei, no jah. See on ikkagi targad inimesed ütlesid ja nüüd ma loen piiblit ja ma loen seda kogu aeg läbi selle filtri. See ei tähenda, et selles National Geographicu saates võis kindlasti õiged asju ka olla. Seal võisid olla mingid detailid, aga teate, kui paljudes valdkondades meie süda on nii-öelda eelkülvatud. Mulle väga meeldis, et Laura professor Leedjärv, mis te eesnimi on. Laurits Leedjärv, just ta andis nii mõnuse lühi intervjuus on netis üleval kuskil Delfis, et kas me oleme siin universumis üksinda? Ehk et kas on veel kusagil arenenud eluvorme? Ja see, kui kiftilt on teadlasena rääkis, aga lõpuks ikka jõudis sinna välja, et ka teate, see ei ole üldse väga vähetõenäoline, et tegelikult ikkagi me olemegi ainsud. Et see, mida meie piiblist loeme, ja see ongi nii. Ja ta ei citeerin piiblit, aga ta tõi kõik need kriteeriumid selliselt, et isegi mina sain aru. Ma mõtlesin, väga lahe, et vahest on ka nagu sellised teaduslikke seemneid. Mina pean väga tihti meelt parandama, ma ei tea, kuidas sina, aga mina pean tunnistama, et meelt parandama inimsuhetes. Väga paljude inimeste suhtes on juba enne, kui ma nendega kohtun, minu sisse külvatud ohakai seemneid. Täna on nii lihtne. Ma vaatan Facebookist ja näen mõningad inimesi ja mõtlen, et joh, Heidi, mis elu nad elavad. Mida nad elavad ja mida nad endast veel näitavad? Ja siis ma saan kokku nendega ja nad ütlevad, tead, nüüd teeme seda või nüüd on nii või nüüd on kolmas. Ja ma juba enne mõtlen, jah, tore, issa tunnistagu sind. Ma ei räägi seda, et me peaksime välja lükkama oma loomuliku turva ja intelligentsuse üldse mitte. Aga väga sageli suur osa meie elus vilja kandmisest jääb ära selle tõttu, et inimeste suhtes on meil juba eelkülvatud ohakaid. Need piirkonnad, kus meie elus on ohakaid, teate, ega me väga tihti ei suuda neid enne märgata, kui ta hakkab vilja kandma koos nisuga. Aga mida siis tuleb teha? Siis tuleb teha jälle seda sama, mida Rist Johannese loos. Öelda, anna andeks Jumal, ma eksisin nende inimeste suhtes. Ma eksisin selle teadusliku asja suhtes, sest pärast tuli välja, et kuule, osad teadlased arvavad, et ikkagi see piibli lool on ka päris tõepõhi all, et kuule, siin on nii palju asju klapib, eks ju. Anna mulle andeks. Ma näen, et see on see minu pinnas, see on see minu südame valdkond, kus ma pean umbrohu välja juurima. Ma ei saa eitada seda, et minu ellu on külvatud skeptitsismi inimeste suhtes. Ma olen rääkinud just ühe korra seda traagilist lugu. Ma vähemalt sellest artiklist ma sain aru, et see oli tõesti sündinud lugu. Üks noormes rääkis, kuidas tema isa õpetas talle inimsuhetest kõige olulisemat asja. Poiss oli mingi kõrge müüri peal ja isa ütles, et hüppa alla, ma püüan su kinni. Ja siis, kui poiss hüppas, astus isa tagasi, tõmbas käed ära ja poiss kukkus ja sai hullult haiget. Ja isa ütles, ma tahtsin anda sulle õppetunni, ära iial usalda inimesi. Iial! Ainus, keda sa saad usaldada, oled sina. Joh, Heidi, kus on seemneda?
et neid sealt välja sikutada, et nende sealt lahti saada, see ei käi lihtsalt sõrme nipsust. Sa pead olema teadlik. Ütleme, Jumal, ma lootsin, et ma kaevasin juba kõik need ohakad välja. No, uuel sügisel ma nägin, et ikka oli veel. Aga ma ei anna alla. Mõned piirkonnad meie elu viljapõllul, need vajavad 10 aastat. Ja lõpuks sa vaatad, see on viljakandev pind. Aga nüüd, tuleme korraks või 2 korraks või 3 korraks selle viimase, selle hea maa juurde. Ja me näeme seda, et sõbrad, see on see täna, millele me ühes küljes peame keskenduma. Miks? Sest kõik need muud asjad, need kinnid rammatud kohad, need kivised kohad, need ohaka kohad, need peavad saama selle sarnaseks, mis on hea meie sees. Mõtle praegult, mõtle tagasi oma viimasele aastale. Kus on sinu elus need valdkonnad, mis on kannud vilja Jumala auks? Mis on su elus need piirkonnad täna, su südames, su teenimises, su olemises, mille sa saad vaadata? Jäta nüüd see eestlaslik soigumine ära, et sul pole ühtegi sellist asja vale. Midagi on kindlasti. Mis on need kohad? Kui sa leidsid, mida enamus meest tahaks teha? Tegutseda järgmise avaliku saladuse alusel, tähendamissõna alusel, võtta see üks, mis on, peita igirätikusse, maha vanna ja öelda, et mul on see üks koht olemas. Vähemalt annetada moskan, võtta 10-st maksta moskan, halleluja, see üks asi on, see on see üks värk. Ma vähemalt, no üks asi on, ma oskan laste tööd teha, no üks asi on, ma oskan kirikut ehitada või mul on veel mingi, mul on see üks asi, väga kiht, ära palun, pane seda igirätikusse. Vaid küsi, mida ma pean tegema, et see asi hakkaks kasvama? Mida ma pean tegema, issand täna, et võt see valdkond minu elus hakkab kasvama? Ma näen seda, et kui ma kohtun inimestega, siis nad ütlevad, et see oli õnnistuseks. See oli nagu julgustuseks. Wow! Jumal, mida ma peaksin veel tegema? Mitte lihtsalt siia seisma jääma. Kas on mingi raamat? Meil hakkab hingehoju teenimine pihta. Üli äge, aitäh, kes olete annud sellele jah sõna. Jumal, kui ma olen saanud inimestega kokku, nad ütlevad, et ma olen julgustatud, kas on täna mingi raamat, kas on mingid seminarid, kas on mingid asjad. Kui keegi teist on juhi Anniga, siis teate kogudus, meil on hea see Karmeli koguduses, et päris nagu nii vinged, ma arvan, me ei ole nagu Korintos, kellele öeldi, et teil on kõik vaimu Annid, aga meil on nii ägedaid ande. Selline ülistus bänd nagu täna. Sul ei olnud kahtlus ka, kui... Siin kollektiiv Kulde Trio pihta hakkas, et äkki on mingi kurb lugu. Ei, kohe hakka taevast puudutama ja kõige sügavamaid maa kohti läbi katsuma ja kõik, eks ju. Asi toimib, väga kift. Meil on enamuskohad, kui inimesed on küsinud minu aasta alguse sellise loomepuhkuse kohta, et aga kuidas teil siis nagu koguduses, kes jutlustab? Seda muret küll ei ole meil. Meil on nii häid jutlustajad, meil on nii kifte ande. Aga teate, me peame tunnistama siin, just kui me seda koguduse kooli planeerisime Veronika ja Klaarikaks, me ütlesime, et aga üks suur põud meil on selles mõttes juhi Annist, et inimesed, kes julgevad protsesse juhtida ja selles areneda, ma võtan selle vastutuse, et ma vaatan, et see süsteem terviklikult toimiks. Uks oleks lahti, toolid oleksid pandud, lauad oleksid, aga pärast oleks kõik ära koristatud, eriti on ju Mati, et pärast oleks ikkagi siis see piimavoolik ka läbi puhastatud kuuma veega korralikult ja nii edasi on ju. Et kui sina näed, et sul on seda soolikat, siis ma tahan täna öelda, see ei ole tühine and. See on üks and, millest me täna koguduses väga palju puudust tunneme. Sest kui on keegi, kes hakkab organiseerima alfat, koguduse kooli, noortelaagrit, värki, siis need, kes teeksid ülistust, kes annetavad koguduse tehnikale raha, kes panevad ehitusse tänu Jumalale, neid meil on. Ma tahan sind julgustada, kui sa näed, et see on sinu and, siis tule GLS-ile. Tee omale, kui vähegi võimalik, reede vabaks, kui ei ole võimalus, tule end laupäevaks. See on Eesti mõistes nagu täitsa unikaalne kristlik keskkond, et seda andi. Ja siis, kui sa oled seda hakanud kasvatama, siis sa küsid, aga mul on siin nii sisse tallatud rada selle juhtimise koha pealt. See põhiline rada on see, et mina olen, nagu mina vahest ütlen, loll paks ja kiilas pea, mina ei oska mitte midagi. Teate, neljapäeval, kõik ju ta, kas kõik antke andeks, hakkan üldistama, aga paljud arvavad, et oo, sina Gunnar, mis sinul viga, sina ei põe midagi. Igasu asju põen. Neljapäeval oli selline lugu, et mõned te nägite Facebookis, ma pidin siit tegema tund aega otse eetrit
Ukraina kristlikusse televisiooni. Ei, no ma nii palju olen juba õppinud elus, et võibolla see ei ole minu jaoks päris sisse talatud rada, see on mul see kivine pinnas. Et kui keegi kutsub ja ma näen, mul on aega, ma ütled, okei, teeme ära. Ja sellel hetkel ma mõtlen, no tänu Jumalale teeme ära. Aga tead siis kaks päeva enne seda, kui ma seda tegema hakkan, siis on juba päike üle käinud ja kõik need entukad seemned on ära kuivanud seal kallusel pinnal. Seekord ka mu siin Jumal, kui ma veel vene keelt kõnelen nii, et noh, mul on mingid vene inimesed, venekeelsed inimesed mu kõrval. Tead siis veel, noh, niimoodi, snagami, rukami, moosnasi teevad. Ja vene keelest eesti keelde, see on nagu teine asi. Aga ma istun siin üksinda kaameraga ja siis küsitakse selliseid sügavaid küsimusi minu perekonna õnne aluspõhimõtetest. Ja ma hakkan juba rääkima. Kuidas need sõnad hakkasid ingliskeeles tulema hoopis tead. Aga ma saan aru, et kui inimesed ütlevad pärast, et see oli nende jaoks väga õnnistatud, siis miks mina pean ütlema, et sunnikud valetate? Mina ju tean, kui kehvasti ma ennast tundsin. Kuulge, lõpuks see pole üldse nii tähtis, kui kehvasti mina ennast tundsin. Kui nemad ütlesid, nad said õnnistatud, mida siis mina saan teha? Ma saan aru, et see mulla kiht on selles valdkonnas üsna õhuke. Minu jaoks näiteks üks asi, lihtsalt tuleb rohkem venekeelset ülistust kuulata. Täpselt nii ongi. Sest võtta, see aitab mul seda mulla kihti seal kasvatada, et mul see, noh, tulevad mingid, hakkan rääkima, siis tulevad mingid sõnad ja mingid laused. Ma mõtlen, kust üldse siuksed sõnad tulevad? Siis ma mõtlen, noh, ma kuulesin mingit jutlust või mingit laulu ja vaata, seal tekis mingi selline, mingid sõnad, mida ma pole kunagi õppinud, aga need tulid. Kus on sinul täna see valdkond, kus sa näed, et tegelikult sa kannab vilja, aga sa näed, et seal ääres on ohakaid, seal on tallatud rada ja seal on see kivine pinnas. Tegele sellega. Jumal tahab väga, et me oleksime teadlikult kuningriigi toimimise põhimõtetes selles ajas, selles peres, selles külas, linnas, kogukonnas, kus sina oled. Ta tahab, et kuningriik oleks seal esindatud. Ja sellepärast ta ütleb, ma räägin tähendamissõnadega, et sina ja mina me saaksime aru. Ja me oleme võimelised aru saama. Ma julgustan sind eelolevatel nädalatel, võta loe neid ja luba pühal vaimul kõneleda. Aga kõike seda, vaata, kus on sinu hea pinnas, mida sa pead edasi töötlema. Et kui sa oled siiani kannud 30%-list kasumlikkust, siis sa oled võimeline kandma 60%-list kasumlikkust. Ja kui sa oled mingis valdkonnas täna kannud 60%-list kasumlikkust, siis see sõna ütleb, et see hea pinnas on tegelikult võimeline kandma 100%-list, kaks korda rohkem. Greg Rosser rääkis kunagi GLS-il sellise hea loo, kuidas ta oli mingite oma spordisõpradega koos ja need ütlesid, et no nii, kaua vea linge kinni hoiad, kas minut hoiad? No minut ikka ja siis ta tõmbas oma suured musklis kopsud õhku täis ja ütles, et no seal vee all lõpuks need viimased hetked olid juba niimoodi, et teate, olete vea linge kinni hoidnud. Ma olin Joeliga spaas see nädal. Tuli välja ja noh, oligi enam vähem minut. Ja siis see sõber ütles, et noh, mis sa arvad, kas sa teed kohe praegu kaks korda rohkem? Kaks korda rohkem praegu? Kindlasti mitte. Oota. Ta andis talle mõned õpetussõnad, ta õpetas, mida teha. Mõned lihtsalt nippid ütles, et hinga nüüd natukese ja nüüd tõmba kopsud õhku täis ja proovime, kas sa oled kaks minutit. Ja siis ta ütles samamoodi, see lõpp oli täpselt niimoodi, et... Ja siis, kui ta veealt välja tuli, siis selgus, et ta see treeneris sõber oli talle tünga teinud. Noh, treeneris sõber enam vähem veeal nagu luges niimoodi, et noh, veel mitu sekundit on jäänud. Tegelikult suutis pastor Greg olla rohkem kui kaks minutit. Tükka aega rohkem. Lihtsalt see sõber näitas, et nüüd saab vahe alles kaks minutit täis. Ta suutis minuti. Pärast mõningat pinnase kopestamist ta kandis 100%-list kasumlikkust selles. Kaks korda rohkem. Sellepärast ma julgustan sind, mitte ei õienda, mitte ei ähvarda, mitte ei ütle sellega, et müdo sa seal mökutad, aga ma julgustan sind, vaata oma ellu, seda pinnast, mis täna on viljakas ja võta vastu see, et sa võid olla selles vähemalt kaks korda edukam. Kuulge, ägedad ülistajad, ma annan lava teile tagasi ja me koos lihtsalt tuletame meelde seda, et... Jeesus, kes seda tähendamissõna rääkis, tema, kes meile eeskujul andis,
tema võib meil küsida ka selliseid asju, miks? Sest oma elu ohvriga, mida ta suutis teha? Ta suutis võtta Gunnar Kotiiseni, kelle südame põllumaale ei olnud mitte grammi ka viljakat pinnast. Meil kõigil täpselt samamoodi. Ta võttis meid ja lihtsalt lõi uueks. Tegigi uueks, muutis meid täiesti. Nii et täna me tuletame seda meelde. Ja ma tahan sind julgustada, et selle looga, mida me nüüd laulame, tõstame usk ülesse. Me laulame Golgatast, mis oli 2000 aastat tagasi, aga me laulame Golgatast, mis on täna siin. Nii et tõuseme koos ülesse ja kiidame teda. Sama Jeesus, kes on jätnud meile sõnad läbi Risti Johannese, et parim viis oma südame põllumaad kobestada, mõtle kõigepealt teistele, elas seda ette. Paulus kirjutab 1. Korintuse kirjas, sest mina olen Issandalt saanud ja annud teilegi, et Issand Jeesus sel ööl, mil ta ära anti, võttis leiva tänas murdis ja ütles, see on minu ihu. Jeesus ei annud ära teissärki. Ta ei annud ära isegi mitte teist pajukest.
vaid ta andis ära mõlemad särgid. Ta andis ära mõlemad toad. Ta andis ära mõlemad söögid. Ta ei annud kümnist, vaid ta andis 100%. See on minu ihu, mis teie eest antakse. Tehki seda minu mälestuseks. Ja sel samal kombel võttis ta karika pärast õhtu söömaega ja ütles, see karikas on uus leping minu veres. Nii sagedasti, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. Sest iga kord, kui te leiba sööte ja karikast joote, kuulutate teie issanda surma, kuni tema tuleb. Amen. Kallis Karmeli kogudus, te teate, kuidas meie tavaliselt siin seda teeme. Kui sa oled täna kusagil teises koguduses, siis on mõne lühikese sõnaga. Neid vorme on väga erinev, kuidas on armulaud, issanda surma mälestamine, on leiva murdmine, aga see sisu on üks ja see sama. Seda tehes me tunnistame ja ütleme, Jeesus, sina oled minu issand. See ihu, mis murti, see murti minu eest. See veri, mis valati, valati minu eest. Minu pattude, minu ebaõnnestumiste eest. Ma ei pea sellel hetkel tegelema teistega. Oi, keegi on veel hullem. Oi, mida tema tegi. Sina olen sina ja mina. Ja ma ütlen, sina oled minu issand ja minu Jumal. Ainus, mida pühakiri seal samas Korintuse kirjas ütleb, et ära võta seda siis, kui Jeesus ei ole sinu issand. Ja kui sa elad teadlikult vastu Jumala seadusi, kui sa teadlikult teed pattu ja ütled, et keda see huvitab. Kui su elus on väljakutsed, kui su elus on täna eksimusi, patte, palu andeks. Kui sa tegeled nendega, kui see kõva kivine pinnas on sajandat korda jälle sind alt vedanud, ütle, anna mulle andeks. Puhasta mu süda taas. Las sinu veri puhastab mind kõigest üle kohtust. Ja sellest ihust, mis oli täis vermeid, las minu ihu olla täis elu jõudu, et elada sulle ja teenida sind. Palun, et Meelis ja Madis, olge head, tulge aidake. Me teeme taas nii, et me kõigepealt iga üks te saate võtta endale ühe selle kruusi. Siin sees on äkki leib, siin peal on mahl. Ja siis, kui kõik on saanud, siis me ühes koos teeme seda kogudusena ja usume, et just sellel hetkel teeb Kristus vaimus seda imet, et ta murrab meid tagasi üheks ihuks. Mitte lihtsalt, et mina olen hea mingis valdkonnas, vaid ainult tema suudab võtta selle tüki ja öelda, ma panen selle tagasi ja siin ei ole enam mingit murdmise jälge. Sellepärast issand me täname, et meie täna võime ühes koos alandada oma südant ja tänada, et mitte ainult sellel ööl, kui sind ära anti, olid sa ühes jüngritega, vaid täna lõunal oled sa siin koos meiega oma vaimu kaudu. Ja me tahame selle läbi tunnistada, et Jeesus Kristus on issand. Halleluja. Palves või ülistada Jumalat. Amen, amen. Thank you.
kõik mingitel hetkedel oma elus oleme jäänud uskuma seda valet, mind ei armasta keegi. Aga täna siin, see ihu kirjeldab seda, et sind ja mind on armastatud piiramatult. Sellel ööl, kui sind ära anti, võttis ta leiva, õnnistas tänas, ulates ümbrite ja ütles, võtke, see on minu ihu. Ja samal kombel võttis ta karika peale õhtu söömaega. Ulates ümbrite ütles, võtke jooge kõik siit seest, see on uus leping. Isa, me täname sind kogu südamest. Me täname sind kogu südamest, et see, mida me täna oleme teinud, ei ole lihtsalt üks kerge emotsionaalne tundepuhang, vaid see, mida su sõna ütleb, see on leping. Me oleme lepingus sinuga ja me täname sind, et see leping kirjeldab, et kõik see, mis kuulub sulle, see kuulub meile. Aga me tahame täna omalt poolt öelda välja, et ka kõik see, mis kuulub mulle, Isa, see kuulub sulle. Võta ja ela minu läbi, võta ja ela meie läbi. Meie Isa, kes oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu ja sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Amen. Amen. Ma kutsun veel meie vahvad ülistajad see üles. Me saame laulda koos Jumala kiituseks ühe loo. Väike meelde tuletus siis. Kes vähegi tahab, mul on veel mõned üksikud soodsahinnaga piletid GLS-ile, tulge pärast võtke õlast kinni. Kes näeb, et neljapäeval on võimalus tulla Alfasse või koguduse kooli, võtke mõni sõber kaasa, sest Ilmar Tomusk on oma väga unikaalses seaduses siin teenimas. Ja järgmine pühapäev, kui sul on Ukraina tutvusi, siis isadepäev on sellel aastal enamusele siia tulnud ukrainlastele väga keeruline päev. See suur osa isasid ja vanaisasid on jäänud sinna. Ja just sellepärast me kutsusime Erki, kellel on väga... See on üks tema nagu südame kirge, et inimesed võiksid kogeda, et nad on taevase isa poolt armastatud. Ja meil on hea, et kui tavaliselt on nii, et meil on venekeelne jutlusta ja me tõlgeme eesti keelde, siis seekord tuleb Igor Reichelgaus, kes on väga hea venekeeles ja tema tõlgib Erki jutluse venekeelde. Nii et võtke sõbrad kaasa, kes vajavad julgustust ja õnnistust. Gloori. Bye.
Ma isegi omast arust, ma kuulsin juba banjot peaaegu, eks ju, et see bluegrassi värk oli juba siin nii hästi, see oli sees ka, ja näed, siin oli salajane banjo. Aga kui sa ikkagi koged, et noh, päris entukad inimesed on ümber minu, aga ma ei ole oma koormatest vabaks saanud, siis tänasest on võimalus saada sellist süstemaatilisemat hingehoiu teenimist ja sa leiad kodulehelt ka selle info ja samamoodi, kui sa tead kedagi, kelle jaoks oleks see oluline, siis Elina kaudu saab võtta ühendust või saab kodulehe kaudu panna kirja, nii et igal juhul saab ikkagi kokkuvõttes koormatest vabaks, yes! Aga kuhu iganes sa lähed, kuhu iganes on Jumal sind läkitamas, siis issand õnnistagu meid ja hoidku meid, issand lasku oma pale paista meie peale ja olgu meile armuline, issand tõstku oma pale meile üle ja andku meile oma rahu. Kõik võimsa Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Amen. Amen. Olge väga õnnistatud.